Tirin bo Gumlai moke chini kongya BCO tini 37 poribar 87 voters tini joto BJP ni phaye Maharashtra ni Khahan Mario tini bra logari phaimono tini lamsamu panda busuk family ti lamsaka bobo party ni phaika bro tini mainly phaimo BJP ni sono phayo bro 37 families 87 voters ti prasada pham tha he bro sia phaimo pa mono bro no mosto khabai ko lamsawo khaksaw ke bro ni hoite no tre chi ti prasak bangma sia ko tone rono po jungbo thangan Mario joto phaye chuba phainung to chuba phaye pala nom thamung maina mukti maina na joto no kapo khaksa madam nini khukte tamu hi loko na ko kachana tini je thansani mari phaini rno hambai tini khuri parawo tini kaisa lamsongma panda gayo pandawo BJP ni 37 family ni 87 buta oro tini chini tipra mothani bana rom pheke chini thamcha mothabo join keke belai khe khakchango khatongo belai khe khatong thogo tini borok sung bai baksa chini Greater Tripura Land ni bagai borok suno sabao baksa ke himlai na hine tini oro join keke ingkai bubagra no logiri na hine ingkai sung tabu nok khungchani borok ba sung soba to thamcha tongnai no borok ni suke dukhe sung borok bai tongnai borok bo sung bai tongnai sung boskang ni je chini Greater Tripura Land baksa himlai na hine na borok tini oro join dipeke tai baki phaya tongne rake nung tam ko kachana madam ni ku baki jara tabu phaya ko borok na ko kasara mo sungo phaibe di takuro phaibe di bukuro sung thamsa sung na nango bubagra bar joto tiprasa joto chini 19 dofa je chin tiprasa tongnai na joto no kobogo bubagra tongo sung botini oro kobognai oro phai pandawa manja pheke chini em chini hanokusu chini doleria ta chini osiram chini joto chini leaders of oro phai manja khasung joto no kobogo maike no kobog tongo jara tabo phai ko chini thamchani mothabo joto no phai bedi sung chini Greater Tripura to na ka joto sung thamchang na nango abo nang tini kobog ni hambai madam taku nung tini tomani karone BJP ya kare tini Tripura motha thansani maria phaika nini lukoro no tam hi ko kachana nung tangi BJP ya kaka abono kisa nini khupangti khana musu lukoro okay joto bai no matong za joto se bon ba e sole za hamani ba de sobo se bo chini tribal ng kumpara ba bo se hin to hamani ba de za gala ma hin to bo la ma se phai di ta khoro joto samo potole chung ngai pidas na ye phai di ma ke hanim sam pha ke hanim sa ba chung nai phai di joto ya pri tha se lai bis nai ma phai ja na